Nā Tānata Taumata Rau. He whakarau i nā kōrero tuku iho a tāua te Māori. Ahakoa huri ki hea ki te motu nei, tērā ka rokohina atu rā, he mauna, he haurono, he paki nā te iwi. Kei nā takena o nā taumata rau o Ngāi Tūhoe. He nōhana hapū me te āhua noho a te iwi ki tōna rohe pōtae. Kai tēnā whaitua o roto o Te Urawera he taona kura hei whātaretare atu, otirā ōna pāna ki ōna iwi. Kia ora, ko Mere McLean ahau. Kia haere tāua ki te whai i nā kōrero a nā tānata taumata rau. Na ko tēnā wāhana na e rua nā ākura o ēnei hīnaki nei, ko tēnā, ko te ākura ko te kuhuna mai rā. Ara, kia taihoa, kia tirohia. Ah, ko maua nē mere. Ah, ko te minita kai reira, ko Tamiana. Oh! Māku e, e, e whawhati mai kia, kia pai ai tō kai. Ki te nuku o te ao, te nuku o nā rangi tūhāhā! Koia nei te arona mā tātou, kai nā whāruarua maha a nā tamariki o te kohu ki te iwi o Tūhoe. He kupu kōrero ki ōna marae, ki ōna hapū, ki ōna whānau. Nā kōrero whakaheke a kui mā, a koro mā. Ki nā uri o te wā. Ka kīia nei, ko nā tānata taumata rau, ko nā tamariki o te kohu.